Rumah Belimpang. Oohaa! Selamat Hari Gawai ari kami nanga Uyau Lemanak. Oohaa! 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 Au au lagi. Dong. Terus di main kubur mentua aku nada hari ngadu ke aku cem ke. Tu ba kawan jalan. Tiga jam ni. Dah. Gulai tarik. Jadi ngetu dalam semua kita kenyang makai makai diatu. Jadi udah oke, udah mau udah berihan rumah kita bisa sepuluh baruai tuan rumah ditu. Au jadi berita ke legi-legi berita selanjutnya munyi bejaku laut ka kepada hari masa ke semasa. Terima kasih. Eh, makai makai. Nanga Uyau datai gempuru keterubah iya Gawai 2026 ke taun tu nyadi kitai nyendia kediri lalu enti udah kitai mupuk begempuru begelumu ba ruai tuai ditu. Au nyadi enggau tu minta kerjasama semua kitai sekali baru naka ban nya enggai nyadi ga di nya enggai ke untuk keselamatan ku jaku laut berapa kali ku minjau jaku laut jaku Iban kati ke enda ku ti ga nemu nya ma da laban ku lama sekula ba lama sekula ba New Zealand ari nya nyuman ti ga nemu pia au nyadi pasti ka api kitai tutup. Tutup au sebedau ninggal ke bilik au nya. Au nyadi sekali baru aku nesau kitai uhh datai ngagai ruai tuai kitu kitai ka ngemun ke gempuru kitai. Au enggai ke jam kitai nyu laun. Lagu kemik ati kami ti deka muji nuan. Jaku kami, ati kami ti deka nyembah Nuan. Sekali baru. Jaku kami, ati kami ti deka muji Nuan. Jaku kami, ati Hosana. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Hosana, Hosana. Kami rindu ka nyembah Nuan Tuhan. Sekali baru satu. Ti deka nyembah Nuan. Hosana, Oh, memandang di antara kita. Bergandingan dalam kasih, dalam satu hati berjalan. Memisahkan kita. Oh, kita. Ngerami, ngerami. Ngerami. Jesus ngerami. Ngerami. Jesus ngerami. Dia angkat. Angkat, dia angkat, aram ngerami. Tuhan kita. Aku di Aku nak takut Lawan aku lari Hidupku bisi reti Laban Jesus hidup Laban hidup. Hai. Okay, sida iya bisi kelas ke diri empu. Bisi bisi peda kita kali nya. Nyadi menyadi dalam Tuhan Jesus ke lemai tu kita deka belajar ari Tuhan jaku Tuhan. Tuhan meri kita jaku iya. Jadi aku deka mai jaku Tuhan ngenang pasal gawai kitai orang Kristian. Okay. Jadi di dalam Bup Kudus mayuh bisi cherita ga orang Israel begawai. Jadi kita deka ngenang ke jaku Tuhan lebuh maya kitai udah nemu Tuhan, udah nerima Tuhan di dalam pengidup kitai, kitai beguna ke jaku iya. Okay, nyadi jaku iya aku ngajar kitai deka besampi dulu. Aram kitai besampi. Apai kami sereta gaga ati di dalam Tuhan. Ok. Ba satu Tesalonika lima ayat 16 enggau 18 madah munyi tu. Tu jaku iya aku macha ke kitai bisi di dalam slide nya. Seruran gaga besampi. Beri terima kasih dalam semua utai, laban nya utai ti dikedeka Allah Taala ari kitai dalam Jesus Kristus. Okay, nyadi jaku lemai tu ngenang pasal gawai tu. Lebuh kitai bejaku ke pasal gawai kelia lagi kitai deka beratika nya lagi dalam slide tu. Tu ngenang patah seluran gaga ati. Wai sulu ya. Oh nya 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 utai ti diatur bala komiti meri sagu ati ngagai bala ti selalu datai ukai ka ngumbai nya ngambi attendance tang ngambi penatai kitai ke gerija nya nyin siko aja iya nya Tuhan. Au nyadi tu kena kitai Nama nya ngerami sapa bala ke ti nya. Makin lama tu neh. Nyelai MC tu dukang agai ke bilik. Lama oi. Lama oi. Lama. Ni duai, ha nu ngagai tu ni nyelai MC. Ha nya pasal aku baju deh, terima prize deh. Nya laban sida tuai nanti ka nya ka nama nya pengerai mansut deh. Nyadi iya tu bisi kesaksian ti badas dua kali iya operation perut iya tang iya uhh puji Tuhan gerai amat iya bisi pedis-pedis. Nyadi sejarah iya tu bisi accident mega patah patah tulang tu patah tulang rang tu iya tang iya ati au nyadi ditu deh bulih perayah deh sagu ati laban. Ni ya bisi ya. Sempit ke jari baru. Ni ya. Nadai. Ha, nadai temu ritai. Engka ke disadau jadi jadi nadai. Inda tuai ya ka, wes sulu ya. Nadai ka. Anak ya ka. Oh, anak ya ka. Ah. Chong ya. Padah kia. Parti ke pengidup iya dudi hari. Nyadi sida tai komiti milih kategori milih iya laban meda ukai semina komiti aja meda menilai iya tu enda layak tang Tuhan meda ati iya. Nyadi lebuh kitai meda maya gawai taun nya suba iya bisi reregap sebelah ruai tu ngasuh kitai lalu bulu kile lalu lalu api rin lalu ku iya. Enda ngetu iya ngasuh kitai lalu. Au baka menyadi kitai ke mua tu iya tang taja iya udah tuai iya sanggup bejalai kaki kin. Nyadi sinu amat kitai ngenang iya nyadi iya diatu enda ulih angkat gali ari bilik. Nyadi tu disebut kitai udah ini ba. Jadi tu rumah tu laban anak iya. Jadi enggau pasal tu besai sinu ke laban nya. Kini pasal niki ke pengabang pegila sekali baru aku nesau kitai pegila mesti ka gap kari kitai au awak ka kitai ngeransing kerimpu nyambut gawai nyambut nama nya niki ke pengabang pegila au. Au enti bisi ngan baju kut tau pasuk baju kut nya baju burung au nya ngam pegila nyadi ku bisi lanjang pun ngena lanjang au pegila te ngabang kitai nya meh salah tusut aku tadi ya mesti ka ngena nya ya nama nya au mesti ka silat ya besai kering ya ha kenya tubuh ya da kita meda neh ngam ya au. Nyadi asai aku nangka tu aja nyadi legi kitai bela berami sampai pagi manang ka lalu ka tinduk lagi keluar nya bekuruh lagi nadai ulih nya ku bayuk. Au ya mesti ka ngapal lagi harus tek nyin tek ulu lagi pia ku nya tadai. Enda nengku pulai pulai ke perut lagi ai kopi ku nya tau irup mansa nya anang teng rimbas pia aja ya. Mesti ka diputar-putar. Didi ku nemu betul kena kini nya. Kada kene. Sapa wek yang kena meda kita pingumba. Tu. Okey ngajar dia ko. Tuhan semua atas sedia dulu nya. Nanti tayang Nah nemu nyukur putih pukul 12 dah. Udah sedia dulu semua utai nya bantai baru nya lagi. Pia tu nya tadi. Ane juga jugau. Penganan apa semua sup angat mangga pansut keruai. Pia tu nya tadi. Ha, enti bisi sirat ke nemu ngena sirat kena sirat malam tu pia tu nya. Kaban semua ulih pegang au sebagai kenangan ku orang. Au nyadi enggau tu lalu ke nyadi kita PKK uhh masuk diri ari bilik kaban iya nyadi tuan kaban nyadi gawai kitai taun 2026 uhh persenian iya iya manggung uhh awak tu tujuh kali. Tuan IR datai ke mua enggau ngiring persenian Gawai taun 2026. Nyadi pasuk ke baju burung lalu ulih begambar mega dia. Peda aku asai aba jam aku. Nyadi sapa bala kitai ke udah ngeja kitai baju nya tau senak kitu ke. Okey. Baju. Ni ku besai baju enda ada masuk. Nah baju. Dah sini sikat baju. Jadi berapa minit dah? Sebelas jam. Berapa minit dah? Berapa minit dah? Oh, mai. Mana dah? Dah? Udah? Dah now. Boleh boleh. Okey, dah. Dah. Udah dah. Okey, satu, dua, tiga. Potong. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ya. Au. Au bah. Ah, sama buang kita ngabang. Kita dekat di Perindang, ketua pengabang kita ah siti lagu. Ah, dengar sada nyawa ya. Lagu nama Bungai Pinang. Okey, terima meh lagu Bungai Pinang. Putih bukit Bulan-bulan Mandang di langit Bedau datai niat dipinta Baka ngarap sebulan Lalu kita.